Pakaitampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, ngagmay may salaang to'y channel tayo. Dahito'y laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Bakit? Sana ko kailangan ang mapanitigar din ita. Ay nawaw, iti anya aga po, Rodolph. At datilakad ni Tata Guryo ita, kat kinasarita na. Siyak ka no tagpataya iti huweteng. Makalawas mo dahi jay Anya, Sikapay lang timakam mo nga agsibog. Kan mangiwayway tinuang ta. napatpatag ka di day ta ang huweteng. Di ka matanagan bakit? No dati komisyon ko. Di gumatangak to iti naimas asidata. Ay nawaw, day ta huweteng samot ti papanan ti oras mo. Kat trabaho lang tamot dahi jay Saan ako na makidibatikan ka? Tamok asaan ka matlaang apaabak. Wana ta husto mat ibagbagak bakit? Trabaho lang mat dahi jay. Agyaman takit di tas siyak ti kinasarita ni Tata Guryo. Isupay a pagkwartaan. Sa dino ti papa na, Mari Susan? Iti garden me, mariteriang. Saan kayo mo na nagkuyog? Kanila kayo mo, Mare? Wen ta saan ka no amapan ijay garden ita? Anya? Siya ka no ti makaamo iti garden kantarakan me. Tagpataya iti huweteng ita. Ay, wan. Nadamag ko nga iso ti kinasarita ni Tata Guryo. Itagaya mo namang rugi, Mare. Marurudak, mare. Ay, relax ka laang, Mare. Imbes nga ado ti agururay at trabaho. Italaang matkit di, Mare. Day ta ang weting aday ta ti papapanan ti oras na. Saan laangan nga agtaya, isumutin ti agpataya, mare. Mariteriang, agtaya ka mo na. Ado ka di mo't lahang tinagtaya, pare. Ato mo mare. Di, dakkel mo ti commission mo. Agtaya ka kiti mare. Anyat amom ngay, ang mga numangabak ka. Sige man nga, Rod. 11-17 ti numero akayat ko tayaan, pare. Marunong ngay mare. 500 laang. Ne, nagdakulan. Wana, tapno mga baka, di dakkel to ti pangabak ka. Wan mo kiti mare. At dati puntong. Inton Sabadaw, dumagas kan tulangan ije balay pare, tagtayaak manan. Ay, nawaw. Anya ti arabidam dito'y paradaan, Rudolph, anak ko. Agtrab-trabaho na nang. Anya, At ang amin tilakan ni Tata Guryo. Isosyak pa lang ti agpataya na nang. asino nga rod nga itinangiwayway itinwangyaw? Asino tinagsibog itimulayaw? Ni bakit ko ananang? Nagagat mo dayjay? Kita ama. Ang magano pag-interi sa mat dagiti taya. Ninanang mo Palpalagipan ka laang, anak ko. Amok ti ugalim ka. Di na ako matibabay dito iparadaan na nanang. Inton kuan, matismaya lagi tagtayak ko na. Adun sabat ten tinagtaya. Ang tumot na. Ay, huwag gayam. Nag-house to house sakpay Kaya't asawan dayta, dakal tig-tiga nam ataya ti tattaaw. Wala nang. Saan ko nga itaray? Palpalagipan ka laang, tapno saan ka amaylawan, anak ko. Narigat ti maylawan. Ay, nawaw. Naimbag lang atasan ko ngayon submit ti tayo da mariterya. Isumit lang. Asan anang habak ti numero at tinayaan da. Anya ti ko ng Rodolph. Ay, kwa bakit? At da ka magamit ta? Apay, di mo ka dinarik na asimang putakon. Bisyak magamin bakit? Ulitan man timbagam itay. Awan tayo dyan bakit?
Sa bali lang siguro tinangawatan. Nang runa madlaw na bambanog ka. Kaya kun kunam itay. Hehe, jay taya ni kumari materyang bakit? Dakkel, ngam saan anangabak, iso sayang ko na. Madala ang timadamag ko. Relax lang ka, di susan bakit? Good boy, ito sawam. Yan. Maya manan, mariteryang. San arimuar tinumero at tinayam? Oray alanganan da tao. Agtaya aklat ta pare. Addan to siguro mata. Kasta ati mayat ang mindset teryang. Anya nga tinumero at tayam ita. 7-12 mata na. Manungay mare? 500 man na. Ay lawaw, dakkel ti tayam mare. Kasta talaga no agtaya ak pare. Ang mga numakatsamba met da tao. Wala mare, at tanto ah. Sapay la kumaa pare. Agtaya lang, agtaya mare. Kung nata nga ron, hanggat may buhay, may pag-asa. Anayon matan nga mo may data Rodolf dito'y balay, tiriyang anak kaw. Wen atatang tao may naalalaan ti tayak. Kaya, Tayak iti waiting. negoryo nga ay, Ada na patag-alakan na tatang. Iso ani pari Rudolph pay lang jagpatpataya. awan lakam mo kiti data Rodolf. Ha? Anyat kayat mo asawan tatang? Ang mga nulukwan na kayo data tao, iswasan kayo ang mga aba. Saan matkit di tatang? Talaga laang asaan arimorti tinayaan mi anumero. Ngam addan to ka di. Kumusta matan ti gardenyo, susan anak ko? Manungal daw laangan, mabalinan ti agapit, nanang. Ay, kat nasaya at ano kasta? Ano, marurudak iti anak yun, nanang. Ay, nawaw. Apa yan? Una, tagan enjoy samutan nga agpatpataya. Saan ka di pa'y anagsubli na jay aguryo, anak ko? Saan pa ay nanang? Damag ko kat agpa-extend. Ta saan ka no analpas ti ilaklakad na. Sino pa yan nga iti mang tulongkan ka? No day tamat ten huweteng ti asikaswan ti asawam anak ko. Mang tangdan tulatan ano kasano nanang. Dakkel siguro ti maalala na ako misyo na iti huweteng. Agambay am, kasaritak tumanan ti anak ko. Sa dino tinangalaam iti kwartam si ka Rodolph. Ay nawaw, di mo pakibiyangan dahi tabakay. Sa dino tinangalaam iti dayto a kwarta ko na. Nakitak iti turugan ta. O apay ngamin nga ijay pay lang, di nang itulinak. Oh, apay adi ka sumungbat. Sa dino tinangalaam iti dayto a kwarta ko na. Apay ngamin ang pakibiyangam amin aya. Amangan mat no kinupit mo dagita a kwarta, ha? Kinupit mo ta sasawam dita. Di ka agar-aramid, Rodolph. Kamali, ti pampanunutan bakit? Jak pag-interesante kwarta, dagiti agtay-taya kanya-kanya. Siguraduam lang ang apod no dagita nga ibagbagam. Tano saan talagang agsungbat ka kanya. Naawatang. Ay nawaw, nangabakak matlangan tatang. Nangaba kitay, Iti huweteng tatang. Rimwar ti numero at tinayaak. 500 ti tayak tatang. first time anak kaw. Uwan nga ron tatang. Kamaudyanan na. Nangabak matlaang da tao. Manungay ti pangabak mo anak kaw. Secret pay laang tatang. Mapan mo nga roden alaay, Mapanak to iti ayanda Rudolph inton madamdama tatang. mangidan sarak nga roden iti kanenta, tiriyang anak kaw. Anyat orasan, ngam di ka matan malmalpas amangan di ta, Rodolph, lakay. Ay nawaw, saan asumong ba't tiloko? Mangmangagnak ka di, Rodolph! Anya kami nanti ko ram susang bakit? Ounay kang lakay. Itay pa'y asa uak asa uditoy, ngam di nakmatpagan ano, kaslaawan timang mangag mo. Pasensya kan bakit? At talaang tinaunag ka pang panunutan.
Adda ka di parikot? Ay kwa, bakit basta kas dyan? Basta kas jay. Okay lang, bakit? Iti kasta alangam. Madlaw nga adda parikot mo. No siyak ti sika, ibagamon. Ang mumet nga agap apurada tao, iso adikan agbunto-buntog dita. Agrobot ka din, bakit? Di nakpakatanagan. Kabailak asul bareng no anyaman ti parikot ko. Sa dino ti papana, mari tiriyang. Iti ayan niyo, mare. Ay, ada ka nila kay mo. Ay wun, madama ti panangan na mare. Mayat ti isang mo ita. Si kamam ti mangabak iti huweteng, mare. No kasta, nangabak ka matgayaman mare. Uwan, mare. Naimbaglaangan ata nagtayak kanila kay mo. First time ko ang mangabak, mare. Ay kat nasaya at amare. Manumot ng tigastos mo iti daita ang waiting. Uwan nga rod, mare. O sige, agpatuloy akong tapno saan ka mataktak, mare. Sakan to ilibre no maalak ti pangabak ko iti huweteng. Un mare, ag-text ka lang kanya. Agyaman aklaunay, pare Rudolph. Kamaudyanan na. Nangabak akmatlangan iti dayta huweteng. Di kagyaman kanyak, Mariteryang. Ah? Ay, arong bang lang agyaman akan ka, ah? At dati parikot ko, Mare. Parikot? Anya nga dayta parikot? Kuha ngamin, Mare. Diretso nakman? Amukat, arimuarte tinaya ka numero. Saan ko nga insubmit ti tayam, Mare? Anya? Jak tuma ngamin amo ang mga bak ka, Mariteryang. No kasta. Kinupit mo gayam, titayami? Na, Mare, pasensya ka na. Ay, unay ka matan, Rodolph. Pasensya ka man rin, Mare. Tapno, awan ti makong ko na isublik ti 500 atayam. Ay, saan? Basol mo dayta? Apay kuma 500 lang ti sublim kanyak ngay. Jak mga rod amo, Mare. Ay, parikot mo daytan! Sikat ti makaamong ang panunot iti pamuspusan. No saan mo kumakinupit? Di awan ko mati parikot mo ita. Kumusta mo't nga iti napanamtir yang anak kao? Ay na, talaga day dya Rudolph tatang. Apay ka day? Kinupit na ti tayak iti weteng. Ah, anya? Imbis anangabak ti numero at tinayak. Saanan ah? Anya nga iti kunana anak kao? Isubli na kano ti 500 ko tatang. Ngam sa anak nga manugot. Dakkel ko mati maalak a kwarta no saan akasta ti inaramid day dya tao. Hindi pa ilang namin kay nagdudwa ako ni ti Dayta, Rodolph. Nangabak ka numo ni Mariteryang iti weteng, Rodolph Lakay. Wan, at dati parikot, so saan bakit? Ay nawaw, anya ti parikot? Kinupit ko ti tayada. Anya? Day tati budno bakit? Sapay dakkel ko mati panghabak ni Mariteryang. Ay na, Rodolph, ay agar aramid ka iti parikot mo kunak manan. Jak mga mo ang mga habak ti numero na. Mga bakman no saan, dakis lata ako pitan ti tayada. Bunga daytan tinagado akalukwam. Ani bakit man? Isumat lagayam nga ado ti kwartam. Tayagayam dagiti tattao. Di ka kadi mabain, ah? Siyempre, mabayin na tama na bakit? Jak to ba mo nagpatayaak din tumalan? Pasungwat ka pa ilang amin! Anya dyan ang ngag ko, ataya akinupit mo, Rudolph anak ko. Taya iti weteng, nanang. Anya? Malas nga rod, nanang. Malas. Tay supay lang mo tirimwar ang numero. Pangalaam nga raw iti pag-back up mo. Parikot ba rin, nanang? Padasik ti makisarita kini Mariteryang. Ay, nagloko kan. Talaga nga awan manak na kamaw. Kasano nga agtalagdag iti tattao kan kangay no kasta ka. Tulungan nak man ngagpalawag iti kumarem, susan bakit? Tulungan nak kini Mariteryang. Anya ko mati maitulong ko kan ka. Kat talaga mo't akam mali tinaramid mo. Taya ti tattao pag interesang. Saanan ang maulit bakit? Ay talaga saanan.
kasaritan ko mati kumaring Ibaga mga isardang nanti ag istorya tani nakababair. Kano mabalin? Isubli kong ti 500 na. Sika ti makisarita kan ko ana. Saan asyak ti pagparikutom? Bakit alaman tin No agaramid ka iti kalukwan, kabaalam oray may mesam. Ita, sika mismo ti mang sulbar iti parikot nga naramid mo. Bakit mo yun? Awon gayam, adda ni Tata Guryo. Iso ti agpatayain ton bigat. Mapankalaangan ijay garden. Huston day ta waiting. Mariteryang, isubli kong to'y 500 mo, ni. Kinan mo kumamat dun Amok mat arupat kwarta ka. Samot, Maray. Kat no kinupit mo ti tayami iti weten. Saan anay gagara tayo dyan, Maray? Anya saan anay gagara mo talaw-lawat dita? Apay, jay kwarta mismo tinagnaan ang idulin iti bulsam kasta kaday. Anya nga tikat mo nga ramidag, tapno mapakawanak, Maray. Agsasarita tayo kada tataguryo. Mabalin mo't pagsaritaan ta adatalaan. Nasaysaya at no adda ni tataguryo. Tapno adda makangeg iti pagsaritaan ta. Kan amangan no isu ti makaibaga iti nasaya at asolusyon ti parikot ta. Siya kumot ti mapabainan, Maray. Sika mismo tinagaramid iti pakaibabain ng pare. No taya nga men, di mo kupitan. Asino langan nga iti agtalagkan ka no kasta ti aramid mo. Ay, wow! Pilyam ti agaramid iti nasayaat. Iti kasta, saan ang madadaal ti panagtalak dagiti tattao ken ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, wow! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, ngagmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, wow! Kumusta mo itong lagi tayo tarakan mo, tilapia, tata? Mabalinan na may lakaw indun o may alawas, nilaw. Ay nawaw, nagparta man tata. Wena, ta commercial page, di pakpakan ka. Sika ngay, kumusta mo nagiti tilapia? Naksayanan tata. Sindami ti daduma, iso aman manulangin tinapatay. Tinapatag, kitsan anasayang. Hehe, gumatang kan tumanay ni ti finger legs, tapno masukatan. Ang mga kid din, datilakom di tata. Awan pa, mabitlan, taitig ko king kati cellphone number, ti nagordirak itik. Tapno itext mo tulalang. Ay nawaw, dadakkel magpaiso dagiti tilapia atarakan ni Tata Priday. Mayat ama ito unaw. Di mo pag interesante tilapia ni Priday nilo, anak ko. Ne, anta ka magam dito na. Itay pa'y amang mga kuti bagbagam. Awa mo ti plano agtakaw nanang. At damo ti tarakan ko tilapia. Sigurado lang nila. Nakababain ti maipabarangay gapula ang iti tilapia. Uwing ka di na. Danag yun na. San ko apagan ti tilapia ni Tata Priday. At damo ti tarakan ko nanang. Anya ngay ti plano, Ginilin bakit? Mapanta ka di maki-birthday. Sika man no anya ti makunam, Freddy Lakay. Damit ti motor amausar no bilang lang bakit? Ada ka di ginatang mo a regalo para iti anak mo iti bunyag. Ikida, isungaro ta saludsutin ka. No matuloy tawon no saan. Tapno amok no bunag mo itong tirigalaw. Mapantagarudan no kasta. Umuna kang nagdigos bakit? Sumarunuwak daw. Sikan ti umuna.
Amo ba't nakabunbuntog ka nga agdigos gamiti siya? Dali, sakot yung muna. Agawaan manen kunak tanero mabien, nakababain mat kada kumpare no maladaw ta. Ang mga no panunutan da nga agpa-importante ta. Si kamagayam nilo. Anda ka din ni Tata Freday, Nana Ginilay. Madama ti panagdigos na. Anda ka diti papanan na. Ay, agpalaod kami. Kasangay nga men ti anak na iti bunyag. Ada ka di masapol mo kan kwa na? Umay ko lang isubli to'y gabyon na, abinulod ka, Nana. Mala, idi sumlatan dita. Kitaan nan to, intun makadigos. Di mo liplipatan nga ibaga nga insublik ti binulod ko, Nana. Ang mga numalipatan nga sa pulin nanto kanya rin tagapyaw. Wen, siyak pa'y ti kunam nilo. Grabe ay, sigurado ang nag-ahawi doon, nagiti man nanaw. Then sigurado ang nagrubwatan na Tata Freday. Sa dino ti papanam, katrabiin ni Lulakay. Ha? Di talaan bakit? Lawlawag man. No siyak tag sa lutsod, kaya't ko ti kumpleto asungbat. Mapangkulaan kita ang titarakin ko at tilapia bakit? Kano rabiin? Madingarod ti tagtagainap ko itay nakaturo di ta salas. Anya? Di mo ilaktiri daw Agsubliak to mo ladagos. Kung gayam, kanak man iti netbag. Ano ang tinetbag? No adda timod ko, di mangi awid ak tumarin iti tilapia bakit? Pilyang ti dakkel anetbag tapno ado ti malaon away. Ay nawaw. Nagtatakkel ti tilapia ni Tata Pride. Manula ang ti inalak ang nagtagsirin. Tinasahat. Kawid ako. Ang mga noon tapay makakita ka dyan ito. Narigat tumaran ang tagrason. Agawit ang ginilin, bakit? Ay nawaw, kalkalpas tala ang anangan. Bakaw awit ang karulay. Madi ka di tirik nam lakay. Saan magtikdik? Apay nga rod. Nalagip ko nagiti tilapia tarakin ko, bakit? Saan ba't atumaray dagi jay tilapiyam lakay? When sanda tumaray. Ngam no itaray tistabali at tao ngay. Ay, day takit din. Agam, asino kumamot nga iti mangitaray? Tagityawanan pa'y nagtatakaw Mabitla nga rod tagpakada ak iti kumareg. Kan uray sika, agpakada ka matan iti kumparem, kan iti anak mo iti bunyag. Tapno awan mat ti makunkunada. Umay ka man pa inilo. Mura labay. Ay agawaam! Tanapatag ti sa lutsod kan ka. Ay nawaw. Ano ti saludsuda maya? Nangalaam ka dagito'y dadakkel at tilapia, Gitarakin ko Awan tinakita kakasta iti fishpan mo. Apay makita mo nga bay. Aglamang damat Sapay nagado. Mayat tama ituno na ito baka niya. Siguradom lang ang asan ang naggapo iti takaw daytoy. Sus, apay ko mga agtakaw akit adamat fish pan ko. Agluto ka mang diti sinigang, tamang ituno ka mo. Diyan sa duma, itad mo kananang. Santa ka ba lang nga ibusin dahi tapureng? Magtid ka man ititimba, ginilin, bakit? Ne, nagawid ka magaya man lakay. Unak no nakaturog ka pa'y laang. Magituludak ko ba iti pambigat mo? Nasapa ka na kaling, bakit? Iti kita at ti fish pan ko. Naksayan ti tilapia tarakin ko. Ay nawaw, kasano ko maamaksayan kat nagdiritso ka mat ijay idirabe Naturog ka pa yan iti kalapaw mo, taho na mabantayam. Diyak nga ron amaw, bakit? Amok no mano ti bilang ti tilapia. Isu nga amok na dati kurang. No kasta, binilang mo gayam. Uy, isu ba siguradok na dati ng kisay? Ay, kasano nga ron daytan nga Mangirwar kay titimba, taila ko takit din, bakit? Ang mga nudita mapuutang ka, in-inot na ba house? Nay, nagadumot to'y inyig mo at tilapia, puray nga nakaw.
Iprito yulatan ti daddo mananang. Iso ka di day tao ititilapia atarakan ni nilaw anak ko. Wananang, kaslaawan mo tinakitak adadakkel iti fispan na. Kas namat lang ti kunak, ngam naglimang da kanunanang. Kasano kumanga dati dumadakkel, kat linawas mo't akisayan na anak ko. Ay, jak amukan ko nanang. Ay kita kat di ang mga nufis pangayam ti sabali tinangalaan na. Jak kayat timangan iti nagtaod iti takaw anak ko. Nilutuyukit din habang fresh pa nanang. Sinaludsod ko ti anak yung. Kat ko nanamot asaan ka nung atakaw tinagtaudan day ta tilapia nanang. Day tala ang Freddy lakay. Adong matinakitak at tilapia niya. Day talaan nga ron tinabati bagay. Inunaan nakbit ki sa balay. Anya? Talaga masulonak. Dakil ti punak iti day ta tilapia. Ng takawin na pa lang. Ay nawaw. Asino kumangay tinang takaw lakay? Day tangarod ti jakam mo. Ay, no sino man day tagagtatakaw. At dandutal daw na. Dakil ti punan gilwar ko para iti day ta fishpan kulak balay bakay. Barang agsubli ti puunam no may lakom to'y nabati lakay. Orag subli ti punak. Sayang latta di tinakaw da. Di pilak makarma day tagagtatakaw. Ay, nalabas ka mo't ngagsasaw lakay. Kaya tapos na pagnakman na. Sakit tinagam ko, tigas na kayo na namin na. Bakit? Lukat ang tisiyar. Sa anak pa'y analpas, apay ayang. Agawa ang bakit? No umisbo ka, di tarwar pa'y laang. Sa anak pa'y analpas ko na manang, karugrugik laang. Saan nga isburay iti bakit? Sa mahali na ito yan. Anya, Agawa ang kitay. Tatalaga rumaran. ay nawaw. Anyat mapaspasamak kan kaya nilo. Amay ko. Anay. Nasakit din dyan ko. Bakit agawa mo na? Kumusta tirik nam nilo? Nasakit din dyan ko. Bakit? Ay nawaw. Apay ngay. Diyak man mo. At ang sama madiakin lang ko. Anya kumangay. Tilapia kan kangkong laang matisindata. Anay ko. Talaga nasakit. Bakit? Anay. Agkakalingutan ka pa yan. Ayaw po. Itaray laksa ni hospital. Bakit? Ang mga nudyakon may lasat na ito. Ay, di nakman pagdandanagan akasta si kanilo. Noan niya nga tikinkinan mo Anya ti masapul mo, puring anak ko. Amangan no adda iduldulin mo nga agas ti sakit ti tiyan di tananang. An-anwam ti agas. Nasakit ti tiyan ni Nilo nanang. Agkalkalingatan pa yun. Kan agkarasubli iti CR. Ay sos, abangan mo't no adakin na akinontra ti tiyan na anak ko. Day tatisaan ko asigurado nanang. Sapay duwala ang samot tinabati iti agas nga indulin ko. Okay lang nanang. Tinapatagkat adda tumaran na. Mabiit laang araw, tamapan ko alaon iti nangidulin akanak ko. Anya ti ko na yun, Nana Ginilin. Ay, napilitan kami anang ilako iti tilapia. Taagraira man ang dagiti agtatakaw pureng. No kasta, natakawan kayo, Nana? Wen pureng. Nadismaya nila kay ko. Tanangirwar iti puunan. Ngam kasjay matpi man tinagbanagan na. Kaano pa'y, Nana? Idinapan kami naki-birthday di talaod balasang ko. Idinagawid kami. Nagdiritso nila kay ko iti kalapaw may. Tapno mabantayan na kanaw ti tilapia taraken na. Idi kabigatan. Kuna naman tinanaksayan kanaw. Anya? Bilbilangan na ngamen ti taraken na. Iso at talagang amuna no naksayan. Asino nga'y ti atapon nyo ang nagtakaw, Nana? Saan mi pa'y nga mo balasang ko? Kasta una iti unget nila kay ikaw. Uray asino matpiman no matakawan. Ay, si kagay balasang ko. Sa dino ba't ngay tinagapwam? Iti ayan ni Nanang, Nana. Napanakla di mawat iti agas. Tawan mo't tilako da di ta tersena. Apay, asino ti masakit? Nilakay ko, Nana. Nasakit ti tiyan na.
Agil BM pa yan. Uray laag subli-subli iti banyo mi. Anya? Tumaram to'y intad ni nanang nga agas lakay. Nagkakapsuta bakit? Talaga naskin ngay taray na kiji ospitalen. Agpudno ka man kanya. Ay ko. Nangalaam iti ado at tilapia nga inyawid mo iti naminsan. Itipispan ko bakit? Di nakululbudan nilo. Pudno ti bagbag poreng. Ti ko na ni Nana Jenilyn itay nasabat ko. Natakaw ka no ti daduma at tilapia ni Tata Freddy. Awante mo tita. Ibagam ti pudno. Tano saan talaga abaybayan ka? Di mo mataraminin tingas na kanya ka bakit? Amumot anat feeling well na tao ita. Kastapay lang mo ti bagam. Ibagam ti pudno kanyak nilo. Siga ka di tinangkisay iti tilapia ni Tata Freddy? Uwan? Bakit? Ay no, pakpakawan nilo. Iso ang nasakit ta tiyan mo, tanangan ka iti nagtaod iti takaw. Day tatiganabom. Di mo tumtumaran ti agas nga inter ni nanang. Kasapulak dahi ta bakit? Ay saan ang akasapulan? Rik na ang tibunga ti dakas nga aramid mo. Kumusta ni Nilaw, puray ng anak ko? Adda iti salas, nanang. Nasakit ka di pa iti tiyan na. Gunggo na na. Ay nawaw, apay mo't akasta ti panagsasaum iti asawa, manak ko. Kasta ti ganaban dagiti agtatakaw, nanang. Ah, agtatakaw? Nasalaw ko ni Nana Jenilyn di tadalan iti na minsan. Kat nakunay na kanyak, anak sayan ti tilapia at tarakan ni Tata Freddy. Ah, no kasta. Isugayam tinangalaan ni Nilaw, iti inyawid na. Tarakan na ti daduma, ngam ninayunan na iti tilapia ti sabali. Ay, mabusurak iti dayta at tao nanang. Ay, pauuna yan ti kasta. Isumat lagayam ako nam, anasakit ti tiyan na. Kasta unay kano ti unget ni Tata Freddy nanang. Si kaman matpiman tinangirwar iti kwarta para iti dayta afispan. Sada pay laang takawan, talaga ang makaunget ka, nanang. Anya ngay ti planom italakay. Saan ko nakargaan ti fispan ta bakit? Isuda lang at sayang day jay no saan ang makargaan. Makapadismayamit nga may. Anya nga tano paaladam lakay. Tailandok. Samo igatangan iti kandado. Isupay agastos na tamat. Wala, at least, makasigurado ka saan da ka atakawan lakay. Mamuwak lang no sino na itagagtatakaw. Nagsaludsuda kon iti asidig ti fish pan. Kat awan ka numat nakita da lakay. Uray ka ni kakaambong, nagdamagak. Nalaing na itagagtatakaw ah. Ninilo, nakasaritam ka din. Ayuwi na niya. Padasam man ti agsaludsud ken kuana. Amangan no at dati na ilaw an anakita na lakay. Itatamayaten tiriknam, agpudnukan kini Tata Freddy, Nilo. Kasano nung guranak? Bakit? Basol mo matlang nga. Saan pa nga ita? Na, di ka mabutang? Kita ma, dandanikan matay ka po iti sakit ti tiyan mo. Ni bakit may? Kat pudnumat, agkalkaling etan kanto pa iti sakit ti tiyan mo. Naimbag ko nam tanailasat mo pa'y. Pangahasim ata di mo istoryahin iti sa bali bakit? Apay ko maasaan, mabain ka? Nakababayin mo nagpaiso. Katawaan daklagit din umamanda. At damot gayang bain mo, ngam apay anaaramid mo pa'y laang tagtakaw. Ala, mapan ka iti ayan ni Tata Freddy itamat laang. Ibagam kan kuana no anya ti inaramid mo. Kan bayadam mo laang dagiti rumbang abayadam. Kado anak bakit? Please. Ang mga noan niya taramidin ni Tata Freddy kanyak. Sapay sa bali tayo dyan nung makaungay turay lakayan. Da kayo maggaya, pureng, nilaw. Mapanak ko maitayan nyo itong madamdamagay. Saanan ang kasapulan, Tata? Adda na patid nga ibagat ti asawa kada kayo. Nilaw. Agkalkaling itan kamay. Ah,
Kastoy amin. Ti, Ala syaklatan ti mangibaga, tata. Ninilo tinagtakaw iti tilapia at arakin nyo, Tata Freddy. Ha? Anya? pasensya ka, tata. Bayatak ti tinakaw ko. Ibagam lang naman, oh. Awalan kay tibain. Si kalahin gayam. Isong agpaiso, tata. Ay na, no amuyol ako ma. Dandanin na tayo gapo iti sakit ti tiyan na. Nag-LBM. Ni bakit mo niya? Ay agtal na ka. Tasyak ti agistorya kini Tata Freddy. Kasla marigatan ka ngamin amang ibagakan kwa na. Haya po ka nga tao. Anya lang ba jay ipakadam ko ba? Basol ko, tata. Nukural na. Mawatak nga ta. Basol ko matlaan. Tikandak lang, ha? Nilaw, di mo ko maulitin. Tikas di kayo naramid mo. Kin bayadam, uno sukatam titinakaw mo. Tapno quick stand. Oh, nangag mo nilo. Uwan, bakit? Pagyamanam tanasaya at ni Tata Freddy. Tanudad dumalaang. Amangan no ijay barangay hall ti pagturungam. Ay, nawaw! Uray kasanupay ti kinarigat ti biag, di mo pag-interesan ti nagrigatan ti padam a tao. Naragragsak ti agbiag, no awan ti maagrabyado no mapasaktam a tao. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Inikat mo mati host da Mario buboy anak kaw. Hindi payaplarok ti kastananang. Ay nawaw, apay matpiman. Muna, nagatayo mat kayan na yung ubog na nang. Ay di ka ko maagbalin nga imot anak ko. Panunutan mo ti pagsaya at ti padam a tao Sabay siya kinagdaldalo si Day. Kasi damat no awan usaranda. Sana mabalin nga gnam ay lang dagita tattao na nang. Anya nga agnam ay mat nga ibagbagam. Kat agbay bayad da piman keng ka. Basta, hindi yung isubsubli ti hosda. Anda lang ti mga isubli. No kasta ka laang, saan da kan tumat at tulungan no si katyag kasapulan. Awan matuntidanom tayo lakay. Napulatan samat ti host. Kat no, kinaragak matiti screen, bakit? Mapan mong tuman kit di kitaan. Inton madamdaman. Saan amabalin, taglabaak itan lakay. Itay ka di pa yung awan dalom? Idirabiin sapay mat. Apay nga tangay. Ay nawaw. Isungarod amapan mo kitaan, tapno maamuan tayo no apay. Anong sam asurutan ti host? Tasaan tayo asigurado no napulatan, wano anya. Irwar mo man nga ro, ti kalugong ko dita, tamapana ko. Naimbaglaangan tay may ka, Mario. Awan nga miran ti dalome na nasalin. Awan at talaga tainikat ni Buboy ti Hosyo. Kita Ay nawaw, apay ka no na. Ay, jakman amoy ti anak ko. Awan ka di tinagapaan yaw. Awan matamo ka nagapaan me. No kasta nga round. Apay nga ta. Sapay dito imatla, nga gap-gapo ti danom nga isibsibug me, ti basit anatang me. At damat ti danom nga gap-gapo di talaod, kurang mo day jay. Ala, isublim ti Hosyo. Syakton ti makisarita ka ni Buboy no kwa. Agyaman ako na, nanasalin. Ado matanti danom lakay. Iso gaya, manaawan, bakit?
Apay matlakay? Inikat ni pari Boboy ti host tayo. Ay nawaw. Apay mat ka no? Dahil tangarod ti jakam mo. Ninanasaling ti nakasarita kitay. Awan mat siguro ti sanyo ang nagkinaawatan lakay. Awan mo tamo ka nagapaan mi tapno aramidan na tikas jay. Wano, ada nga tayo na palang nakan ka? Anya kumangay ti apalan na bakay. Dagiti mo lang iti garden mo. Ni, apay ko mga apalan na ti garden ta. Kat tadayumat ang nalawlaw ti garden na. Nalawang agpay so ti garden na. Gam kanayon matpiman amatsambaan na tinalaka presyo. Da kayo kadit inang isubli ti host na Mariaw na nang. Da kami ka ni Maria o Boboy anak ko. Saan ka rin yung bagak ka na kayo? Ano yung isubli? Sayang laang ti danoom no saan ama usang anak ko. At nito may sukat ka na kwada na nang. Ay nawaw, anya a klase ti panagpampanunot dayta anak ko. Nagsurtin nga na kita tattao. Diyak maawatan no apay akasta ka anak ko. Saan ka matasigo na kasta? Kan apay ko mga ibagam aswerte da. Kat agbaybayad damit. Di akong kaya ta makita ti hosda. Pakipagataalaandan na nang. Di mo ibaga nga inikat mo manan ti husda. Talagang inikat ka. Nanya timbagak. Isaw ti matungpal. Awan mo't manan ti danom lakay. Amang ano inikat mo ni pari Boboy bakay? Ay, saan pa'y matanalpas ti lalabaak lakay? Di danom ngay ang naggapo di talaod. Nakapsot lakay. Ado tayo nga minamangus-usar. Kasano pa yan layta? Diyak maawatan no payakas tadaya pari Boboy. Kasaritam tuman kit di lakay. Agbaybayad naman. Ala, padasit ti magsarita. No, kayat na ah. Hanggang no saan ngay? Ay aywam alakay. Awanan ti usaran ta. Awan matlang ti may sibog iti natang amula ta. Sa dino ti papanam, Mariaw. Mapakanak itayan da kasinsin mga Boboy, Maritarsing. Inikat naman nga minan ti hosmi. Ay nawaw, apay ka nung ay nikat na nga ay. Diyak man na mo, Mare. Saan kami pa yan nakapagsarita? Nilang nanasaling tinakasaritak itay bigat. Ay una yun day ta kasinsin ka. Wan nga rod, Mare. Agbaybayad kami, mate. Saan anasaya ti kastangar aramidan na day ta tao? Agbaybayad kayo pa'y mat. Apay kukwa na ayat ti danom ti ubbaw. Makapaliday nga rod, Mare. Sa anak paikit din na makapagsibog. Ti danom nga yan nagapudi talaot, pari Mariaw. Ay, kurang day, Mare. Nakapsot pa. Padasam lat nga ron ti makisarita iti kasinsin ko. Barang maasyan ka da kayo. Ay, nako. Ano nyo tabunang na nasaling? Mapan ko isubli iti kaanakak Mario. Ay, makapadanag kayo, mate, nana. Apay ko mamadanagan ka. Saan kumot nga ikamatkan ka to'y bunang? Ay, wan gayam, nana. Adda ka din ni Boboy iji balayo? Ay uwan, madama ti panagbalsig na. Nasaya at mat nga ron no kasta. Tapno makapagsarita kami man itinalapat. Ay uwan, nasa isaya at pa'y. Inikat naman ti husyo itay. Wan nga ron, nana. Awan kit din ati usaran may. Ipakaawat mo ana imbagkan kwa na Mario. Tano siyak, saan nakakabutang dayjay? Wan, nana. Kasta ti aramidag. Umay ko man isubli to'y binulod ko abo ng yaw kaanakan tarseng. Agyaman naklaunay kaanakan. Awan kanyaman na anti salaeng. Un gayam, pudno ka di tinadamag ko nga inikat ka no ni kasinsin buboy ti host da pari Mariaw. Ay pudno kaanakan. Nasalaw ko nga rod ni Mario di tadalan itay. Mapan nakasarita ti kasinsin mo. No apay matpiman akasta ter aramidan day ta kasinsin buboy ante. Ay day nga rod kaanakan. Di na nga rod ibaga no apay. Kat agbaybayad matpiman da Mario. Barang ano makarik namat. Inton kwan, awan ton ti rumar adanom iti day ta nga ubbog. Ay, ikararagan tayo latan. Tasapa ila ko ma, tamalawlawagan ti panunod ti kasinsin mo.
Kumusta kan nga pare Buboy? Anya ti masapol mo, Mario? Salud-sudak ko man, no apay nga inikat mo ti Hosme, pare. Ah, nadya ka rin. Agbaybayad kami, mat kan ka, pare. Niyo naman na may subli pa itiyosyo. Masyan ka kumamat ka na kami, pare. Awan ti daddo maapangalaan mi iti danom nga usaran mi. Ang damat niya kapoy tilaod. Kurang na dya, pare. Saan nga umanay na dya pag sibug mi? Saan ka na parikot ita? Saan ka kumamat na kasta, pare? Matay dagiti mulam ya anating ano, sana masibugan. Sapay sensitibo dagi dyan, no kurang ti danom. Ay nawaw, parikot yun ita. Kundi mo wala kayo ngamin. Ngam awan magayang pangalan nyo ti danom ng isibog. Kumusta ngay lakay? Anya tinagsaritaan niyo ka ni Buboy? Ay, talaga adi na kaya't bakit? Ay nawaw, kasanuta nga rudan. Kasanuti natang amulat ha. Saan mat nga umanay tinanom nga agapoy jalaod? Padasek to ti mapanitayan dama ng tinang inton bigat bakit? Marang palubusan data amakiusar iti danom da. Ay, no kaano mat angan nga ni nga agapit da tao. Kastoy pailaang mati mapasamak. Naitangarod ka. Anong di bali bakit? Addan to ti mayat at tumulong ka data. Sapay la kumaala kay. Talaga ka day asaan ka makarik na si Kabuboy? At dan nakasaritak at agamyanan na nang. Iso ti may sukat ka na pare Mariaw. Ay nawaw, among mata ka sa pulan daday taadanom. Bayam, takitak man niya ti pagbanagan ti gardinda. Agpudno ka man kanyak, Buboy. Umapal ka ka di iti gardenda, iso akas na ti aramidam. Di oray pa'y matay amin ang mulada. Ay, anya kalakit din. Anya lakit din ti kasta pa nagsasaom, anak ko. Sana pare, saan matasyak ti mapiktaran na nang. Tay kanayon ko nga ibagbagaken ka, anak ko. Di ka agbalin ama naging bubukod. Di ka di mabutang no makarma ka, ah? Agsardeng kayo man na nang. Pagbasurahan nyo man ang tilapaya ka. Wana, tawan mo dengdeng gumasao. Di ang pakibibiyangan ti ubog ko na nang. Ubog mau. Ay nawaw, nagturod kan amang ibaga iti kasta, Buboy. Anya nga iti ko na ni Manang Tina, lakay. Imanugot ang makiusar tayo ti danom da bakit? Tulungan nak to amang isimpa iti hustay inton madamdama ha? Ay, kamaudyanan na. Masibugan matlaang ang dagiti mula talakay. Uwan nga rod bakit? Sapayin lang rugi na malaylay ti dagduma. Sibugam to inton madamdama. Bareng saan ang matuluyan. Uwan bakit? Ay, anya kay gayam ti ko na ni Manang. Agbayad ta ka di? Saan ka nakasapulan bakit? Pang maintenance da ngay. Isumat ti kunakan ko na ngam talaga di na kayat. No agswerte tamanan itinateng amulata. Mangyawat tantulatan kadakwada. Mala, agtugaw ka nga rodan. Tamangi da sarak iti kanan talakay. Ay, nawaw. Sa dino ti pangipanam kadagita ahos, Mari Asunta? Iti ayan dama ng tinang, Maritarsing. No kasta, makiusar kayo mat iti danumda. Wen mare, desidido mat ngamin ni kasinsin mo abuboy. Talaga adi na kaya't makiusar kami iti ubog na. Ubog na. Apay kukwa na ayamat day jay. Kaslakas jayan amare. Ay, talaga asaan amaw-awatan day ta akasinsin ko, Mare. Kasla, adamat din samsamting na. Si kakit dimot, Maritarsing. Pudnumat, Mare. Narigat akasarsarita. Di namat nga rod ibaga, no apay nga inikat na ti husyaw. Tapno, amu tayo mat kuma. Umayak man kasinsin Tarsing. Anya ti masapol mo kasinsin buboy. Awan matkit day. Kaya't pala ang ti pumasyar. Agtugaw ka man, tag sarita ta nalapat kasinsen. Ay nawaw, awan matamo kabasol ko ken ka kasinsin. Inikat mo kano, matihos da pari Mariaw. Nagpulong da ken ka. No apay matpiman akas ti inaramid mo akasinsen. Amumat nga iso ti pagapuan ti danon apag sibsibug da. Awan may biyang ko kasinsin. Di ore matay amin ang mulada. Anya? Ay, agpo
Nagpudno ka man kasinsin buboy? Umapal ka kadi kadakwada, iso akas ti inaramid mo? Sana polos. No saan, apay nga rod akala at nga inikat mo ti husda. Saan mo't amabalin nga ikatumlatan no awan ti makagapaw? Imayak di raw tapno relax kasinsin. Sana tapno palawagkin ka. Naimbag ko na taad dati na ayat at tumulong kadakwada. Saan kang agbaligi no nyaman day ta aplanom kasinsin? Kumusta ngay lakay? Mabalin ka din amaapit ti mong latan natan. Uwan bakit? Mabali na eh. Nasaya at mat nga rod no kasta. Nanginak at ti presyo ita. Husto tapno adamayawat ta kadama ng tinang. Uray sandan nga agsingir, mangtid talata. Wan lakay, kasta ti aramidan ta. Un gayam, mapan ka man kit di itayang datata Lucas. Mapan mo ka sarita no kayat na ti makipurdiya. Tapno ada kadwata nga agapit. Mabit lang nga rod lakay. Isalapay ko pa'y nga umuna ti bado ta alin na baak. Naibagmag ta na panunot mo ti agawid si kabuboy. Pasensya ka na nang. Nagpainom ngamin lagi ti gagayam ka. Adda parikot. Anyareta na nang. Kasang-sangpat ko lang. Parikot na agos mo ti pagbagayaw. Basit laangan ti rumrumwar adanom iti ubog mo ako nam. Anya? Awanan ti mausar. Saan nga umanay dayjay apagsibog? Kasano ko mamang pasamag ti kasta. Ket ano umat iti napalabas sa lawas. Ay nawaw, no saan ka amamati kanyak? Mapan mo kitaan. Talaga basit lang ang tirumrum maradanom iti ubog na nang. Pangalak ngayon iti sibog ko karag tinatang amulak. Makitam day taabunga ti aramid mo. Ninanang mat. Nalipatam ka din ti inaramid mo kada Mariaw. Agore ka. Speaking of Mario. Amangan mat no day naramid day niya tao. Isa kalata bimasit ti danom iti ubog na nang. Tagpabasol ka pa'y lang amin. Nasaya at atao da Mariaw. Di mo man ipabasol iti sabali ti bunga ti dakes nga aramid mo. Anya nga tiyan mo tayo. Lalabit akarmam day taga po iti kinaimot mo, buboy. Agraman danom iti ubog iimot mo. Anya ngayon ita. No siyak ti sika. Mapan ka dumawat iti pamakawan kada Mariaw. Ay, nawaw! Di ka agbalin ama naging bubukod. Di mo iimot ti saan mo ako kwa. Taamangan no iti udina kat agsublintoken ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Anya ti masapul mo, Mariteria. Ay, amangan ko na, no, dito iti nagturungan ni Waldo, pari babe. Nakita ka nagpasentro itayang sapa maray. Ay, nawaw. Nagpasintraw. Kunak hindi no adda nang ibaw naman kankwana maray. Na, adda siguro, unti kasinsin narak day tao ijay sintraw. Si kakit di man maray. Adda lang siguro ti simurutan na. No makitam day ta akong pareng, bagaam tagawidan pareng. Uy, maray. No mayroon na lumabas iti paraangan may. Ibagak ng diretson nga agawid. Ura yung tulat tayo di balayaw tapno saan ka na mabando nga mang sapsapol kan kwa agawin tulat ta, maray.
Oh, si kamat ti lumabas, Mari Teriang. Sa dino tinagkapuam katrabiin, Mare. Maruroda nga raw diti day taawal daw, mariroda. Di mo ibaga saan man ang anaghawid nila kay mo, Mare. Ay naalam, maray. Ay na, talaga mauma akon kunak na Saan ka di nagpakadakin ka, Mare? Ti kuna na kanyak itay agsapa. Mapanlaang bumulod, iti tolls, anggam aging gaita, awampay mo't anagaw-awid, maray. Ang mga nadamanan sa bali ang nagturungan na, Mari Teriang. Ti kuna ni pari babi kanyak. Nakita na, nagpasintrong nila kay ikaw. Oh, makitam day ta, Mari. Kung kumpor, may di papapanan na. Iso ano siyak ti si ka, urayam laangan ni Jabalayo, Mare. Tapno saan ka amabanno, gamang sapsapul kan kuana. Naimbag man ta nalagip mo ti agawed si Kawaldo. Ay, bakit? Kasangay ti kumpare, so nagpasentro kami. Ti pakadam kanyak idi agsapa, mapan kala ang bumulod iti tolls. Katuan mat bakit? Naranak lang ti kumpare dito dalan. Saan man asyak ti ul-ul-bodam Sana nga gululbod, bakit? Kasano ko mga agpasentro kayo iti kumparem, kat adamot ni pari babi ijay balayda idi kalman, Ay nawaw, saan lang mata ni pare Bobby ti kumpare? Aduda, bakit? Nan, mutoy man ta cellphone mo. Ha? Ano ti cellphone ko? Awanan ti adwa sa ludsod. Awan makita mi ti cellphone ko, bakit? Lukas ta nga rod, mudtoy tabulod at day ta cellphone mo, Waldo. Awan mo ti ka-text wano ka-chat na sa balay. Hanggang, mapay ngay, makastoy ti marikrik na. Kanya nga itariyang bakit? Naknekan? Ay, mabitlaan. Sa anak pa'y analpas iti aramidag. No atapang nga da babae, kamali ti pampanunutem. Adaya mo timbaga kakasta. Urelo katam amin ti social media account ken inbox ko. Awan makitam. Anyat amok ngay. Uray kaskasana o loyalak na tamat kin ka bakit? Uray pumampanawak ti balay asan pagpakadakin ka ket loyalak may. Ha? Nagadulakit ti alaw-lawatom. Alaki din. Agawam no nyaman ay tararamidam. Kasapulak ti cellphone ko. Anyati ko na, Mari Teriang. Lino katam ti social media account nila kay mo? Uwan mare. Kat, ada ka din nakitam? Day tangarod ti pakasdaawak mare. Awan ti nakitak akatsatsa tuwan no katetex na. Oh, di mayat, Mari. Awan rumba nga pagdanagam. Sa bali lata ti parparik na kanyak mare. Ay, nawang. Sige, mismo din ang iba nga awan ka chat-chat na, Mare. Kasano? No indilit na laang gaya mare. Ay, dayta ti santay asigurado, Mare. Bulodok tuman ti cellphone na indun kwa mare. Talaga saan ka sumada nga gimbestiga, Mare? Ay, naska na masiguradok mare. Saan naklakit di akampante no kastoy laang ti mapaspasama. Babe, adaman sa ludsudag paray. Anya na ita, Mariteriang. Panag ko ng paray. Adda nga ta babae ni kumparem awal daw. Yak man na mo, Maray. Saan ba't nga minanda kami, ti kanayon nga kuy-kuyog ita. Sino nga tati kumpare na akanayon na akadwa paray. Diyak ang mau, Maray. Kamay-may sana lang mag-idi makitak ang nagpasentraw. Ay nawaw. Talaga ajak maawatan day ta kumparem. Dirit sumlatan Maray. Ay na pare. San nga agpud no day jay no awan ti ebidensya. Naita lang ang pay sumaray. Narigat yawan ebidensya na. Ang saan mat siguro amaramin ni Pare Waldo ti ang babae. Awan rumba nga pagdanaga, Maray. Waldo
Waldo lakay. Ada ka dilud mo. At dapat magpakay, kapay ka day. Makiteksak man nga rod. Alam iti bag ko. Inikat ko ti password na, tapno awan makunam. Alang nga rod. Pao, nalaeng. Naagsaaw kasla inosente. Oh, kapay kasta ti panang kitam kanyak bakit? Kasla da basol ko. Ay, kwa. Awan mo't lakay si kamot. At dati cellphone ko itibag na inusar ko, iti nagpasada aki di kalman, bakal. Kunakungkat! Talaga nga at dati ilimliman dito, Waldo. Waldo! Okay ka man! Saan pa na basta naramidap, bakal? Agawa ang taway! Di mo urayan na makapungtutakin ka! Kaping amin na bakal. Umasinid ka! Ay nawaw, saan ka amawatan? Awan mo tamo kabasol ka. Awan ti basol mo? Anya nga ruti kaya tasawin daytoy. Anya na itaya bakit? Kita ti wifi history ti cellphone mo. Paunay kan Waldo. Hotel samot amin dagita. Ay, ako, bakit? Malas mo. Taadapay gayam ti saan mo anadilit. Awanan ka itibain, Waldo. Bakit? Pamagak. Sana nakasapulan. Hotel gayam, Pangasim ka diya, bakit? Dumngag ka kumamat ka niya. Bakit? Maasi ka diya. Di mo irwar dagiti gamit ko. No saan ka makontento iti maysa? Alay! Alam dagita badom, tamapan ka iti kayat mo apapanan. Saan kan apakibyangan? Ngam siguraduem adi kan agpakpakita kanyak. Ay nawaw. Saan kumapot na kasta, bakit? Saan ka nagwen? Saan asyak tilukluk ha? Saan ka mataluklukon? Saan aluklukwen? Kat na puro hotel mo't day taada iti wifi history? Anya ti inaramid mo kadagita a hotel, Naturog ak lang, mat. Sikakit di, mat. Bakit? Naidarugat, mat! Kaslawan ti balay mo, no kastalaan! Isumat lagaya magkahikayat mo ti ag soble-soble ijay sentro! Tumgag ka diya, bakit? Kasumay! Kabahalam kagbayad iti hotel! Ngam no maipapan iti washing machine nga idi pa lang nga ibagbagak agumatang ka! Kanayon mo nga ibaga nga awan ti budget mo! Agtugaw ka man, Mari Teriyang, tada saludsudag kan ka. Anya day tamare, Roda. Nakitak alimabas ni Pari Waldo itay, Mare. Bado na siguro tay nakasako nga awit na. Aywan, Mare. Bado na talaga. Siya akong tinangisa ko. Anyat na pasamak ay, Mare. Diyak magustuhan tinakitak iti wifi history na, Mare. Anyat tinakita ay, Mare. Puro wifi iti hotel, Mare. Anya? Nalaing nga rod, Mare. Nalaing nga agdilit ti loko. Awan tinakitak iti social media account na. Kan inbox na. Malas na. Tasaan na ana i-delete ti wifi history. Sino mo't nga iti kadwa na mapan ka dagita a hotel, Mare? Dayta nga rod ti tsaka mo, Mare. Nalaing mo't nga rod nga agdilit ti loko. Ano ka, Waldo, anak ka? Tinagtalaw na tiyanak yun anang. Ay, nawaw. Hindi anya makagapaw. Diyak man lang mo kang Teriyang nanang. Mabis lang, tawagak na ita atiriyang. Sana nasaya ha, tikas na nga aramidan na dyan kao. Nagyaman ako na nanang. Nagyaman nagtanda kayo amang tultulong kanyak. Nukas tang agapa kami kanibagat ko. Hello, Nanang. Imawag kayo man. At ni Waldo ditoy. Agsangsangit at simangpet anak kao. Apay matpiman na pinagkalaw mau. Incomplete manan ti istorya day taatao, Nanang. Patpatsin nyo mo't ngamin. Anyat kayat mo asawan anak kao.
Ay nanang, no amuyo lang, tinaramid day tatao. Ang mga no makaungot kayo mo't nanang. Diretso mga main anak ko. Saan ko amawatan? Adaw, ti babae day tatao nanang. Mapan kami lang dita. Agsasarita tayo, itinalapat anak ko. Yawanon ti rumba nga pagsasaritaan tayo nanang. Diyak kaya ti asawa akas iti day taawaldo. Ay na, saan ka kumabot nga? Desisyon iti dinadarasudos anak ko. Nukas tangarod nanang, umay kayo, tagsasarita tayo. Tapno maibagak matlaan kada kayo iti personal, ti kalukwan day taatao. Oh, asino timawag, Mariteryang? Ninanang ko, Mariroda. Apay ka no, Mare? Iti ayan ni nanang tinagturungan tinalaing nga asawa. Kuna na siguro, tulungan manen ni nanang. Ay nawaw. Una yun tikas ta, Mare. Aywan mare, nalaing, iti ayan pa'y laang ni nanang mo, tinapanan na. Naanos tumot nga min ni nanang mo kan kwa na, Mare. Iso nga abuswan na mo't amare. Inulbudan na siguro manen ni nanang. Anya nga iti ko na ni nanahuwa na, Mare. Umayda ka no dito'y balay. Tagsasarita kami analapat, mare. Sa bali siguro timpunong nila kay mo, Mare. Aywan, isuma ti paglaingan day jay atao, mare. Si Kamat, ti masalaw ko dito'y kalsada, Mariteryang. Anya jay nadamag ko, anagapa kayo kanaw kan pariwal daw. Ay, wen pare, pinagtaalaw ka. Tadyak magustuhan tinakitak iti wifi history na. Anya tinakitam aya, Maray. Puro wifi ti hotel, pare. Ay nawaw. Day tatipod no, pare. Diyak mo, no anya ti kapanunutan day jay akong parem. No siyak la amang pampanunot, amang angkit din no addan ti sakit na. Amangan mo, no naturog lang ijay, Maray. Sana ka mamate naturog lang, pare. Adamot ti balay may pagturugan na. Apay-pay lang nga masapol nga ag-hotel. Sa bagay, adda puntom, Maray. Alangamina na bakit? Pagkawanan na kaon. Sana na maulit. Saan akas karina, Waldaw? Iti kasta ngay naramid mo. Naming pinsan anapukaw ti panagtalag ko ken ka. Agbalbaliw akon bakit? Nakapagdesisyon akon. Diyak kaya ti makisinubyan ken ka. Masyan ka kumamot akan niya bakit? Apay? Nakonsensya ka kaday? Idikas jay ti naramid mo kanyak, Planok matagpudnukin kakit bakit? Iso na lang ta inununaan anak matay. Planok mat lang ay sardang tikas ng aramid ko. Inuulbod ti kastangar aramidam. No saan ko ang nakita dayjay? Awan na mo. Sigurado asaan ka nga agpudno kanya, Waldo? Inaramid ko amin akabailak ngam kasjay lata ti kayat ni Teriyang ama pasama Waldo anak ko. Kasanong marudan na ito naman. Ipalubos siya ka din agsina kami. Ay, nadagsen mo nga minti basol mo iti anak ko, Waldo. Saan anasaya at amapmapan ka iti hotel nga adda sa bali a babae akadwam. Nabayagan na dyan anang. Noan niya ti desisyon ni Teriyang. Respetuan tayo latan, anak ko. Nasaktan jay tao, iso siguro akas na ti kayat na mapasamak. Diyak ka mo, no kasano man ang timangrugi na lang. Ay, ipanagnig mo ka ni Teria, nga pudlo ti panagbalbaliw mo, anak ko. Panawan to ti makaibaga, no kaano, ang mapakawan na ka. Ay, nawaw! Di ka agbalin ang managing bubukod. Panunutam ti marikna dagiti tattao amang ipatpatagken ka. Kang runaan iti amin, liklikam dagiti banag apakadadaelan ti relasyon yung agasawa. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos,
para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.